33 minuty po godzinie 8 udało sobie dotrzeć naszemu gościowi Barbarze Guzman z Kryzowej Biblioteki w Wejherowie. Witamy bardzo serdecznie. Witam pana, witam państwa serdecznie. Dzisiaj rozmawiamy o trwającym już tygodniu bibliotek, więc będzie jeszcze okazja, żeby dowiedzieć się, co jest przed nami. Troszeczkę już podsumujemy to, co jest za nami. Taka pogoda jest, że tylko pytanie, czy organizujecie również jakiś może koncert kolęd i pastorałek? No nie, ale przyjeżdża dzisiaj do nas bibliobus i się zastanawiam, czy już wymienił koła z zimowych na letnie. Mam nadzieję, że ma jeszcze zimówki, do nas dotrze. No właśnie, szczęście mają ci, którzy troszeczkę przespali ten moment wymiany opon, bo okazało się, że jeszcze się przydadzą te zimówki w tym sezonie. Ale wracając do tematu, tydzień bibliotek, w który włączyła się również placówka powiatowa w Wejherowie, co już mieliśmy okazję przeżyć. W poniedziałek to jest dzień, kiedy rozpoczyna się akcja ogólnopolska Tygodnia Bibliotek. My w pierwszym dniu mieliśmy event Żyj książkowo. Odwiedziło w tym dniu bibliotekę 177 osób. Była fotobudka, robiliśmy zdjęcia z ulubioną książką, którą wypożyczyliśmy i chcieliśmy przeczytać. Te zdjęcia wkleiliśmy do naszej pierwszej fotoksiążki. Były tutaj też władze starostwa. Dziękuję właśnie im za przybycie. Były dzieci. Byli czytelnicy, którzy w tym dniu przychodzili, robili sobie zdjęcia, też wklejali właśnie do tej fotoksiążki. Wieczorem o godzinie 18 mieliśmy spotkanie z Agnieszką Lingas-Łoniewską. To spotkanie odbyło się nie tylko u nas, to dzięki właśnie współpracy z bibliotekami z terenu gminy i porozumienia takiego, które mamy ze sobą zawarte. Spotkania autorskie odbywały się również w innych bibliotekach na terenie powiatu. We wtorek ogłosiliśmy nasz pierwszy powiatowy konkurs na mikropowieść od szuflady do plejady. Więc proszę państwa, kto napisał jakąś małą powieść, schował ją do szuflady, to jest okazja, żeby się ujawnić, wysłać do nas te prace. Bardzo prosimy zajrzeć na naszą stronę, na stronę Facebooka. Tam są bardzo już konkretne informacje co do tego konkursu. Rozstrzygnięcie będzie miało miejsce. Pracę składamy do 29 września, natomiast rozstrzygnięcie w październiku. Dzisiaj to jest taki jakby środek tych wydarzeń. Zaprosiliśmy Bibliotekę Złęczyc. To jest rozpoczęcie cyklu prezentowania bibliotek gminnych w Wejherowie. Do nas przyjeżdża ta chyba najdalej oddalona biblioteka w Złęczyc. Przyjadą do nas bibliobusem. Jak już wcześniej wspomniałam, mam nadzieję, że mają opony zimowe i dotrą. No, aura nie jest sprzyjająca, ale myślę, że event się uda. Zaprosiliśmy tutaj dzieci z przedszkoli, ze szkół, także wszystko jest zapięte na ostatni guzik i myślę, że wrażenia przede wszystkim dla czytelników będą odpowiednie i przyjemne. Czyli gdzie i kiedy czytelnicy mogą się spotkać z tą przenośną biblioteką? Z tą przenośną biblioteką na kółkach mogą się spotkać dzisiaj przed gmachem biblioteki od godziny 10 do 14. W tych godzinach właśnie pracownicy z tej biblioteki będą mieli też przygotowane niespodzianki dla odwiedzających właśnie ich pojazd na kółeczkach. Zapraszamy serdecznie. No i jakie jeszcze wydarzenia w związku z Tygodniem Bibliotek? Jutro kolejny dzień, kolejne spotkanie o godzinie 17. Przyjedzie do nas podróżnik, wnuk Arkadego Fidlera, Arkady Paweł Fidler. Zaprezentuje nam i opowie nam przede wszystkim o swoich podróżach maluchem przez Afrykę. Także serdecznie zapraszam jutro na godzinę 17 do Powiatowej Biblioteki na Dworcową 7. Podsumowując, jeszcze może nie całkowicie, ale w piątek będzie też spotkanie, które nazywa się Kafe pod regałem. To jest pierwsze spotkanie z tego cyklu. Spotkamy się z pisarzami, autorami przede wszystkim wierszy, którzy już pisali wcześniej pod skrzydłami Mirka Odynieckiego i właśnie Mirek Odyniecki razem ze mną zaprosił wszystkich właśnie piszących z terenu powiatu na to spotkanie. Przy okazji będzie też wernisaż prac pana Gorzawskiego, który prowadzi galerię w Gniewinie i serdecznie również zapraszam na to spotkanie. Będzie to w piątek też o godzinie 17. Na samo zakończenie, tu właśnie znak zapytania, jaka będzie pogoda. Mamy nadzieję, że nie zawieje tras. Będzie odjazdowy bibliotekarz. W
Wspólnie z biblioteką w Bolszewie, czyli gminy Wejherowo, zorganizowaliśmy odjazdowego bibliotekarza. Startujemy o 10:00 spod gmachu Biblioteki Nadworcowej z cyklistami razem z Bolszewa, bibliotekarzami. Jedziemy na Reja, tam do tej biblioteki właśnie w Bolszewie. Zwiedzamy wystawę Titanica, bo takowa wystawa jest w tej chwili u nich. Bardzo ciekawa, słyszałam już wiele pozytywnych opinii na ten temat. Później dojeżdżamy do dworku Drzewiarza w Gościcinie i tam czeka na nas ognisko i kiełbaski. Mam nadzieję, że nam się to uda, że nie będziemy musieli odwoływać akcji z uwagi na pogodę, a nawet gdyby, to chyba się ubierzemy cieplej, pomimo wszystko dopniemy tego, że jednak ten odjazdowy bibliotekarz odbędzie się. Czyli niezależnie od tego, jaka pogoda się trafi, przygoda na pewno wszystkich czytelników czeka, zarówno dla miłośników literatury, jak i także podróży. Tutaj dosyć szeroki zakres ciekawych rzeczy. Rozmawiamy z Barbarą Gusmon, dyrektor Biblioteki Powiatowej w Wejherowie. Dziękujemy bardzo. Dziękuję i pozdrawiam serdecznie.